Waut es daut, eene Stund ooda eene Stund un haulf, ooda waut? Eene haulwe Stund? Okay. Daut es emma sea tempting, daut wie von Oabeit denkjen doonen ooda von veschiedenste Dinja denkjen doonen, waut derch de Wäakj passieet es, oba wie wellen nu onse Jedanken no Gott sien Wuat jäwen un waut hee fa ons vondoag haft. Soo, wie wellen bäden. Dankscheen, Gott, fa John, daut hee wellich es, hia soo to räden vondoag. Ekj bäd, daut du am woascht Fräd jäwen, Fräd un Wada un bloos de Heilje Jeist jäwen, daut hee hia kaun räden fa die un daut wie daut kjennen waut metnämen no Hus. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Amen. Thank you. Well, goodemorjes aula. Et es goot, junt hia to seenen un ekj frei mie, daut jie sent rutjekomen von ons Mars, om Gott aunbäden, aunroopen un aus no am sien Wuat horchen. Fa de Bootschoft vondoag, ekj hab jewält ut Isaiah 40, Isaiah 40. Daut Kapitel kaun ekj met derchgonen, met äwakjikjen, seenen waut doa aungonen deit. Un de Titel fa de Bootschoft es: Hia es jun Gott. En Jesaja 40, Varsch 9, sajcht hee to de Menschen un sajcht hee: "Hia es jun Gott." Un en daut gaunze Kapitel, daut es de Schriewa äwagonen un rät, un daut es uk opp väle Städen, daut es von Gott räden deit, un de Menschen wiesen deit, wäa Gott werkjlich es, wäa hee wia. Un soo daut well ekj bloos metdeelen vondoag. Un ekj hop, daut es een Säajen. Soo aus ekj aul säd, daut doa Varsch 9, wua hee daut sajen deit: "Hia es jun Gott." Hee sajcht: "You who bring good news." So for somebody that's goode Norecht brinjt. Hee sajcht to däm, waut de goode Norecht brinjt, hee saul gonen opp dän hechsten Boajch nopp krupen, soo huach nopp krupen aus hee kaun. Dan saul hee de goode Norecht brinjen no Jerusalem met eene lude Stemm. Un hee sajcht, hee saul nich angst sennen, toom dit sajen, un oppstonen un to aule Menschen to Jerusalem un en Juda sajen: "Hia es jun Gott." Waut es soo wichtich, daut daut must soo lud bekaunt jemoakt? Wuarom schekjen see dis eena, waut de goode Norecht brinjt, daut hee saul dit rutbrinjen to de Menschen un aule Menschen weeten loten, aulawäajen runt om an, de Menschen daut sajen, daut dit es jun Gott? Waut es de Jeschicht hia? Waut jeit aun, daut dit soo wichtich es? Un daut es waut wie wellen vondoag no kjikjen un, I guess, de Auntwuat kjrieen, fa wuarom es daut soo wichtich, daut de Menschen daut sellen weeten, wäa Gott wia. Un daut daut soo kloa jewäsen woat, wäa dis Gott wia. De Jeschicht jeit, soo steit, un wie seenen daut väl derch Gott siene Jeschicht, em Oole Testament, em Nieen Testament, derch de Tiet es Menschen, dee, especially met Israel, Jerusalem, de Menschen, dee wudden Gott horchen, dee wudden Gott nofoljen, un dan kjrieejen see sea väl jesäajent, dan worden see stoakj, un dan worden see groot, daut jinkj scheen, see worden jesäajent, un dan, dieed nich soo lang, dan fangen see aun to vejäten, wäa äa Gott wia, nich? Dan see äare ieejne Wäaj gonen. Wullen see wada soo waut de Feind fa an schaufen deed. See vejäten von wäa Gott wia. See vejäten von waut Gott jedonen haud fa äare Menschen, waut ver an kjeemen deeden, waut Gott an emma wada jerat haud. Un dan dieed daut nich soo lang un dan sajcht Gott, daut es jenuach. Dan deed Gott trigjstoppen. Un dan dieed een sea kjlien Stootje, un dan es een aundret Kjennichrikj dicht bie, somewhere, kjeemen dee un nämen Äwahaunt un nämen aul de Menschen met no äa ieejnet Launt. Dan sent dee doa, un daut es een Exile, opp Enjlisch rät daut von Exile. Un dan läwen Gott siene Menschen doa unja daut Druck von dee Menschen. Un dee motten doa Sklowen. Un see kjennen nich äare ieejne Dinja doonen. See haben nich äa ieejnet Launt, see haben nich äa ieejnen Tempel, see haben nich äare ieejne Leidasch. Dan sent see doa gaunz faust fa eene Tiet lang. Oba Gott kjemt dan wada, rat an, brinjt an wada trigj no äa Hus. Un see kjennen wada äa nieet Tus wonen. See haben wada äare Tempel, see haben äare Leidasch. Un see deenen Gott, Gott deit an säajnen. Un dan vejäten see wada, waut Gott jedonen haft fa an un wäa Gott es. Dan wada trigj. Wada un wada. Daut funk aun wäajens en Goaden, wäajens Adam un Eva. Daut ieeschte Mol jäajen Gott sindjen deeden. Un daut es wua daut aunfangen deed, von doa wieda jeit et noch. Soo, dise Jeschicht hia nu von däm es, wan see jrod sent rutjekomen von dän Exil von Babylon. Dit es wua Babylon haud de Israeliten aunjeholt un an doa haud fa lange Tiet unja an hauden see jeläden. Un Gott haud an nu trigjjebrocht. Babylon es nu to nuscht jeworden. Un Gott siene Menschen sent nu frie toom trigj no Hus komen. Soo, dit Kapitel es Gott siene Message. Dit es waut Gott well haben, siene Menschen sellen weeten. Nu daut, dee waut junt fausthoolen, daut Kjennichrikj waut junt fausthoolen, faustjenomen hoolen, waut junt haft dise gaunze Tiet jekwält, daut es nu to nuscht jeworden. Dee haben nu kjeene Krauft äwa junt mea. Jie sent nu frie, jie kjennen trigj no Hus komen. Un wada met Gott siene Menschen toop wonen, soo aus Gott daut well haben, un Gott enne Medd haben, un am aunbäden un aunroopen, friewellich. Un soo, dit es waut Gott to an sajen deit. Un daut es waut wie wellen nu kjikjen, daut es waut dit Kapitel met to doonen haft. Soo, daut Buak Jesaja, daut haft 66 Kapitels, oba daut jeit en twee Bieta to moaken. Von Kapitel 1 bat Kapitel 39, daut es Jesaja, de Profeet, dee deit Israel Tiet äwa Warnings jäwen un sajen, doot omdreien, trigj no Gott gonen. Wan jie dit woaren wieda gonen, dan woa jie Judgment kjrieen, dan woat de Rechtunk jäajen junt komen. Un de Menschen, dee horchen nich, un dan daut waut doa passieren deit. Soo, fa Kapitel 39, de latste poa Varschen, doa hab wie daut, wua Babylon Äwahaunt nämen deit un de Israelites faustnämen deit un see sent von doa wieda dan en Exil. Un dan Kapitel 40 derch 66, daut es daut aundre Poat von daut Buak, daut es von daut ieescht no daut Exil es. Soo, tweschen 39 un 40, doatweschen, doa sent Gott, siene Menschen, dee sent faust, un dee kjennen nich, sent nich tus, un see sent faustjenomen worden von dit aundre Launt. Un daut es waut doa passieet es. Soo nu von doa, wan wie doa en Varsch 40 no, en Kapitel 40 nenkomen un wie hia aunfangen to räden, soo nu sent de Menschen doa rut, jrods rutjekomen un see haben nu eene Hopninj. Un de goode Norecht, waut Gott nu an schekjen deit, es daut doa es Hopninj. Doa es eene niee Tiet jekomen. Un daut halpt mie von een bät bäta kaun vestonen, waut krakjt doa dan just es aunjegonen to dee Tiet, wuarom moaken see ons dise Statement, wuarom es daut soo wichtich to sajen, hia es jun Gott? Soo, wie woaren mol kjikjen, ekj weet daut Kapitel haft väle Varschen, oba ekj kaun daut nich väl waut rutnämen, enne Städ ekj daut aula doa toop hoolen, un späa sikj daut, daut pausst bloos aula toop, daut es een Puzzle. Soo ekj well daut doa derchgonen un de Varschen äwagonen, un wie woaren seenen, waut wie kjennen doavon lieren. Soo, Kapitel 40, de ieeschte Varsch sajcht es dit: "Comfort, comfort my people, says your God." Soo Gott sajcht hia, daut see sellen jecomforted sennen. See, un to Jerusalem saul nu tenderly jerät woaren. Un again, hee sajcht, daut es eene Norecht. Un de hoade Tiet of service, sajcht hee, es nu äwajekomen. De schwoare Tiet, waut jie derchjinjen, daut es nu äwa, daut es nu verbie. Un hee sajcht, de Sind, waut jie hauden, daut es nu foadich jemoakt worden, daut es nu verbie, daut es äwa, soo daut wia wäajen äare Sind, daut see nich aun Gott jehorcht, wuarom see wieren faustjenomen worden en dit Launt, Gott haud daut toojeloten. Oba nu sajcht Gott, daut es, see haben äare Tiet jedeent, de Tiet es nu verbie un daut es nu foadich, daut es nu hinja junt. De schlajchte Tiet es nu hinja junt. Gott haft jekomen, Gott haft junt wada jerat. Un nu, wan wie wieda wajch kjikjen, un es eene niee Tiet jekomen. Un dit es de Tiet, wua see sellen Gott nofoljen un läwen, soo aus Gott well haben, see sellen läwen. Un daut es waut hee hia toom Fuaz sajen deit en de ieeschte Varsch. De schwoare Tiet es äwa. Un dan Varsch 3, doa fangt et aun met dise Norecht rutbrinjen. Un dan woa wie een Denkj hoolen von wua dise Menschen jekomen sent. See sent eene sea schrakjliche, schwoare Tiet derchjekomen. Un Gott haft an doa rutjebrocht. Un Waut well Gott sajen to an? Un Gott deit an denkjen haben, en Varsch 3 wieda derch Varsch 5, deit Gott an denkjen haben, wäa an doa haft rutjebrocht un wäa däm, daut de Wajch saul jlikj jemoakt woaren, wäajen Gott kjemt nu, de Herr, dee kjemt. Un sajcht hia, von aule Menschen toop woaren daut seenen, daut dit es von Gott un daut de Gott haft jerät. Un Varsch 6 sajcht wieda, wada, doa es eene Stemm, waut doa sajen deit, waut doa utroopen deit. Dan fruach dee: Waut saul ekj utroopen? Dit es waut de Stemm brinjt, waut saul ekj utroopen? Dan sajcht et, steit daut, aule Menschen sent soo aus Graus. Soo aus Graus es, un aule Bloomen en de Stapen, soo aus en de Graus, en de Bloomen, dee dan aule vewalkjen, wan Gott doa nopp pusten deit. Sajcht et: Indeed, the people are grass, and the grass withers and the flowers fades, but the word of God remains. Soo daut ieeschte, waut Gott well haben, daut see sellen weeten, daut Menschen sent soo aus Graus un soo aus Bloomen. Dee komen opp un dee vegonen. Oba Gott sien Wuat, Gott sien Wuat deit nich soo daut. Gott sien Wuat blift doa un es doa fa emma. Daut es noch emma jewast, un daut woat noch emma sennen, daut vejeit nich, soo aus Menschen jeit. Soo, hee deit een Vejlikjnis moaken, daut wie aus Menschen, wie sent soo aus Graus un Bloomen, un wie komen un wie vegonen, right? Wie eene Generation jeit derch, noch eene Generation jeit wieda. Dise Menschen jinjen dit derch un wie sent hia vondoag un daut jeit wieda un soo wieda. Oba Gott sien Wuat steit un daut woat doa emma vestonen. Soo daut wia een Dinkj, waut Gott wichtich wia, daut siene Menschen daut wudden weeten, daut see kunnen am vetruen, daut sien Wuat blift stonen. Varsch 9 wieda rät hee wada von, sajcht hee, opp de Boajen oppgonen. Dan de goode Norecht rutbrinjen, sajcht hee, daut es just waut, met waut wie aunfangen deeden. Wäa hia es jun Gott? Varsch 10 sajcht et: Kjikjt emol, Gott kjemt met Krauft. Un Gott woat nu Rechtunk, dee woat nu de Rechta sennen. Nich mea de aundre Kjennich. Gott es dee, waut Rechtunk deit. Gott es de Aulmajchtja. Un dee brinjt sien Reward, dee brinjt sien, waut, like, Vedeentnis met. Un siene Gifts brinjt hee met. Un dan sajcht et dit: Nu daut Gott äa Gott wada es, nu daut see frie sent un Gott kaun wada frie nofoljen, wiels Gott haft an jerat, hee sajcht et dit, un Gott kjemt nu an, un Gott brinjt met, un hee, Gott es aus een Hoad. Wie weeten, woo een Hoad, especially en de Bibeltiet, woo de Hoad no äare Schop oppaussen deeden. Dee wudden äare Schop nich loten vebeislen, ooda daut dee wudden, daut de Tieren dee kunnen komen kjrieen, dee wudden sea beschitzen un dee wudden emma met de Schop toop sennen, Dach un Nacht un doabie sennen. Un daut sajcht et, Gott kjemt. Un hee deit siene Schop un siene kjliene Schop toop nämen en siene Oarms un hee drajcht dee. Un sajcht hia, daut hee es gentle un hee deit dee leiden. Hee deit, es een Schop wudd, een kjlienet Schop loten nursing, soo daut hee no siene Menschen oppaussen. Soo fa Gott es daut wichtich. Dise Menschen, waut dee han derchjegonen, nu daut dee doa rutkomen, waut woaren de Menschen, woo woaren dee daut handlen? Wäa haft ons hia rutjebrocht? Han see veleicht aun jejleeft, see han daut kunt selfst doonen? Gott well daut han, daut dee Menschen daut sellen weeten, dee sellen doaraun denkjen, daut ekj, Gott, wia dee, waut junt hia rutnämen deed. Ekj brocht junt hia rut, krakjt soo aus een Hoad siene Schop daut toop brinjt, soo doo ekj junt nu toop brinjen. Un daut es, waut Gott well han, daut see sellen weeten. En Varsch 12 wieda, dan fangt dis Schriewa aun, Froagen opptostalen. Un dit sent dus Froagen, daut es von Gott, de Froagen, dee sajcht: Who has measured the waters in the hollow of his hands, or marked off the heavens with the span of his hands? Von dee waut von junt waut hia latst wieren, wiels Johnny Lowen prädjen deed un doavon räden deed, woo Gott aules jemoakt haft un woo groot de Himmel un de Ieed un de Space, aules woo groot et es un woo hee von räden deed. Un hia rät hee von, un ekj jleew Johnny mentioned daut uk, daut wäa haft kunt daut aul daut Wota opp de Welt en siene Haunt benhoolen un daut mäten? Un wäa kaun dän Himmel un de Ieed mäten met siene Haunt? De Froag, waut hia oppjestalt es, de Menschen, dee wellen froagen, es: Wäa es daut, waut daut kaun doonen? Doa es sest kjeena, es bie eena, un daut es Gott. Un wäa haft dän Jeist von Gott jeschekjt? Un wäa deit Gott Rot jäwen? Froag jie, who has directed the Spirit of the Lord? Who gave him counsel? Wäa deit Gott Rot jäwen un Gott sajen, daut hee saul, waut hee saul doonen, waut daut baste wudd sennen von hee wudd doonen? Daut es de Froag, waut hee hia haft. Met wäm deed Gott no Help froagen? Wäm deed, jinkj Gott? Wie doonen noch mol counseling, nich? Un noch eemol fält ons Help or consulting. En business doo wie daut. Wie nämen somebody aun, waut doa mea experience haft aus wie. Un dan nämen wie dee aun un dan betolen wie dee some Jelt un dan woaren dee ons lieren, waut see aul fa Joaren jedonen haben. See haben daut kunt bäta fein utfiguren, waut daut must jedonen. Un enne Städ daut wie woaren gaunze Läwenstiet proowen daut to lieren, woa wie somebody aunnämen, dan woat dee ons daut lieren, nich? Un wan ons Help fält, dan go wie noch mol no onse Elren, nich? Wan wie jinja wieren un later teenage years, dan wia wie noch kluak. Oba wan wie een bät ella worden, un sikj befrieden, dan dieed daut nich soo lang, dan fuaren wie boolt, un dan fuaren wie: "Hey Dad, nich? Woo wudd daut hia doonen? Hey Mom, woo kjenn wie dit doonen?" Wie froagen no Help, wie froagen no counsel. De Schriewa, dee fruach: "No wäm jeit Gott fa Help?" Wäa haft Gott daut jejäft, waut hee aules weeten deit? Wäa haft am daut aules jewäsen? Dan wieda, Varsch 15 sajcht hee: "All the nations." Dan denkj mol aun, dit sent, Babylon es eene sea groote nation jewast. Dee haft äa Faust jehaut fa aul dise Tiet. Un doa sent veleicht noch aundre nations jewast to dee Tiet rom. Un daut jeit soo wiet aus vondoag, woo väl nations sent doa, nich? Waut es de news gaunz voll von, nich? De news es gaunz voll von aul dise Lenda, waut dee sikj jagen doonen. Wie haben Kjrich en Russlaunt, en Ukraine, wie haben Kjrich en Israel, wie haben Kjrich en aul dise Lenda, dise groote, groote Lenda, dee fangen sikj aun to fighten. Un de Schriewa hia sajcht, daut aul dee Lenda, dee sent soo aus een drop, een Lakj Wota en een bucket benn. Soo, wan du een Ama Wota hast un du een Lakj rutnämen deist, daut es waut dis sajcht, daut es waut Gott sajcht. Aul de Lenda opp de Welt, dee sent soo aus een Lakj Wota, wan du daut west proowen to vejlikjen met Gott. Un daut es veleicht mol nich mol, daut jeft ons een bät een Bilt, oba daut es nich mol gaunz. Hee sajcht, daut es een kjlienet bät Stoff. Un dan Lebanon, sajcht hee, dus en Lebanon es daut Launt to dee Tiet doa, dee sajcht, doa es nich jenuach Holt benn, doa sent nich jenuach Tieren benn, doa es nich jenuach Holt en daut gaunze Launt, toom jenuach animals sacrificing un fa daut doonen. Toom, daut es emma deeden de animals sacrificing to dee Tiet, toom fa de Sinden betolen un Gott aunbäden doaderch. Varsch 18 sajcht hee dan: "Who will you compare God with? What likeness will you compare him with?" Soo, aul dise Froagen, waut hee hia es derchjegonen, dee deit daut oppstalen. Wäa jeft Gott siene Weisheit? Wäa deit Gott Rot jäwen? No wäm jeit Gott, wan am Help fälen deit? Met waut kjenn wie Gott vejlikjen? Wan de Schriewa sajcht, daut Gott helt de Wota von daut aul en de Welt en siene Haunt benn, soo steit. Un wan hee daut siene gaunze heavens un dän Himmel un de Ieed un daut aula met siene Haunt kaun mäten. Un hee haft daut aula jemoakt. Met waut kjenn wie aus Menschen, met ons kjlienen Kopp, met waut kjenn wie Gott vejlikjen? Onse Kjinja, dee sent emma nieschierich. Daddy, woone Trailerfabrik es de jratste? Wie aus Menschen, von gaunz kjlien aun, wie wellen aules vejlikjen. Waut es bäta un waut es jrata? Woon Team es bäta aus daut? Woon Launt es bäta aus daut? Wäa es de kluakjsta Mensch opp de Welt? Wie aus Menschen sent vetieft met daut, oba Gott moakt daut hia soo kloa. Wie kjennen Gott jäajen nuscht mäten. Doa es nuscht, waut wie aun kjennen mäten. Hee deit aules ut sikj selfst. Aules, waut hee deit un haft, daut ut sikj selfst. Daut aules, waut hee weet, hee weet aules. Un daut es aules ut sikj selfst. Hee brukt no kjeenem no irjent waut froagen. Weet jie, wan ekj dit äwaläsen doo un de Schriewa daut soo derchgonen, daut jeft mie soo väl Moot un Fräd. To weeten, Gott deit aules ut sikj selfst. Kjeena deit am väasajen, hey, go doo dit. Hey, daut wudd fein sennen, wan du wurscht John hia met dit jäwen. No, Gott deit daut ut sikj selfst. Soo daut meent aul de Leew, waut Gott utjäwen deit no ons. Hee deit daut ut sikj selfst, wäajen hee leeft. Okay? Wie doonen foaken Dinja ut ons selfst noch mol, oba eensjemol doo wie Dinja bloos, wan wie weeten daut somebody wudd daut jlikjen, wan ekj daut deed. Oba daut kjenn wie aule to Sied saten, wan wie no Gott kjikjen. Gott deit dit ut sikj selfst, ut siene ieejne Leew. Met waut kjenn wie am mäten? Un de Froag, dee gonen, es wieda. Een Idol, een Aufgott, sajcht hee. Something, een Aufgott es something, waut een Mensch jemoakt haft, nich? Wie sent, daut es nich veleicht soo sea Mood mank onse Sort Menschen, mank ons dietsche Menschen, daut wie soo sennen, ooda veleicht en dise Deel. Oba to dee Tiet, see wudden een Aufgott fa an han. Un see wudden een Bilt loten moaken, un dan wudden see daut no eene Städ brinjen, waut doa met Golt schaufen deed, daut dee kunnen gaunz met Golt beplastren. Un dee daut Dinkj. Un dan wudden see daut aunbäden, daut wudd dan äa Gott sennen. See wudden dan daut aunroopen. Un hee frajcht hia, Gott frajcht: Met wäm well jie junt bemäten met mie? Met een Idol, waut somebody jemoakt haft? Ekj doo nich sajen, daut dise Dinja Idols sent. Ekj probeer something to finjen, waut ekj veleicht kaun een Biespel jäwen. Oba daut es something, waut du dan, waut see kjennen fausthoolen. Daut wia dan äa Gott. Do you not know? Have you not heard? De Froag, weet jie daut nich? Hab jie daut noch nich jehieet? Es daut nich von Aunfank aun jesajcht worden to junt? Hab jie daut nich mol derchjedocht, doaraun jedocht, daut de foundations, de Ieed von de Welt, Gott von bowen haft dit aula jemoakt. Un daut sajcht, de Dinja, waut opp de Welt läwen, daut sent aus Graushoppasch. Oba Gott haft dän Himmel utjestrakjt. Hee sajcht daut Gott haft dän Himmel soo oppjesat aus een Tent. Un daut sajcht daut, he reduces princes to nothing and makes judges of the earth irrational. Soo, de stoakjste Menschen opp de Ieed, de Kjennichs, de Leidasch von de stoakjste Welten opp de Ieed, Gott kaun dee to nuscht moaken en een Uagenblekj. Sajcht hia, wan Gott ieescht pusten deit, daut kaun daut aula wajchpusten. Soo, waut hab wie soo wiet nu jekjikjt, soo aus wie ieescht räden? De Menschen sent rutjekomen, see sent nu frie jeworden. Un Gott well han, see sellen daut weeten, daut ekj, Gott, ekj hab junt jerat. Ekj hab junt toop jeholt, soo aus een Schophoad deit siene Schop toopholen. Un kjeena deit mie väasajen, waut ekj saul doonen. Daut doo ekj aula ut mie selfst, because ekj hab Leew fa junt. Un jie sent miene Menschen, ekj well han, jie sellen Licht sennen fa de Welt. Un jie sellen aul de Menschen en aule Welt weeten loten, daut ekj sie de trua Gott. Un hee deit de Froagen stalen un Froagen stalen un Froagen stalen met waut see sikj wellen vejlikjen. See sikj daut wellen vejlikjen met een Idol, waut see han. Dän Aufgott. Ooda een aundret Launt äa Aufgott. Ooda met daut hee well han, daut siene Menschen sellen daut weeten, daut hee es de Ieescht no Gott, de Gott, waut an haft wada jerat. Varsch 25, hia sajcht de Froag wada wieda: "Who will you compare me to? Or who is my equal?" asks the Holy One. Gott frajcht: "Met wäm well jie vejlikjen? Wäa es met mie jlikj?" Un wie weeten de Auntwuat nich, oba daut, de Menschen haben daut veleicht uk jewist, oba Gott haud daut wichtich un daut wia important to Gott, daut see daut wudden derchdenkjen. Soo, kjikj no Hecht. Wäa haft dit aula jemoakt? Un hee kaun aul dee Stiernkjes un aules, waut doa wiet en de Welt, un aulsoo kaun hee aula met Nummasch un haft Nomes fa daut, hee weet daut aula, because hee haft daut aula jemoakt. Sajcht hia, he calls them all by name. Because his great power and strength, not one of them is missing. Nu, es daut nich meaningful fa ons, wan wie weeten, daut ons Gott aules, waut hee jemoakt haft en de Welt von Aunfank aun, aul de Stiernkjes un de grootste Welt es, daut sajcht hee, daut es nich een Stiernkje, waut doa es vekomen ooda wajchjekomen, wiels Gott haft siene Krauft un hee helt daut aula toop met siene Krauft un hee kjant daut aula bie Nomen. Un ekj proow eemol to denkjen, woo kjenn wie daut Biespel kjrieen, waut ons dit halpen deit to seenen kjrieen. Waut de Schriewa hia prooft to sajen un de Menschen to wiesen, woo groot Gott es. Un veleicht weet eena, ekj kjrie woll von de Biespels to brucken, oba een Biespel, waut fa mie ea noch emma soo stonen bliewen deit, un ekj hab daut mau metjedeelt, es de Bomben, waut de Menschen aul jemoakt haben to dise Tiet, soo wiet see aun de Welt jekomen es. Un en de Tweede Weltkjrich, dee kjeem to Enj met eene Atomic Bomb. Un nu haben dee aul Nuclear Bombs, waut noch väl jrata sent. Oba bloos fa een Biespel. Russlaunt un onse country, States, dee haben jenuach nuclear power, om de Welt säwenmol oppbomben. De gaunze Welt. Daut es woo väl power dee haben jeharnessed. Un de Dinja, dee lijen irjentwua en äare Ieed, dee sent wua reed. Hopefully woat et never passieren, daut dee woaren, dee jebrukt woaren. Oba wan dee woaren, dee jebrukt woaren, dee haben jenuach, om daut säwenmol äwa de Welt gaunz opptohäwen. Soo, un ekj jleew dit gaunz von Hoaten. Wan daut Gott sien Wuat. Un ekj jleew, de Schriewa, woo daut, von doa, woo de Schriewa daut veleicht uk krakjt soo dit sajen, es daut, daut es noch kjeene Krauft to jäajen waut Gott haft. Aul daut Krauft, waut doa es en de Bomb, daut es noch nuscht jäajen waut Gott es. Krauft, waut hee haft. Un wie weeten, daut Gott brukt siene Krauft toom Goodet, nich toom Schlajchtet. Hee brinjt daut toom Läwen brinjen, nich toom Doot brinjen. Daut es de Bomb dan. Oba daut jeft fa mien kjliena Kopp un mien kjlienet Vestentnis, jeft mie een kjlien, kjlien bät een Bilt. Soo, waut eenem daut Angst von soone nu rejieren deit, un hia nich de Menschen haben soo väl. Jo, daut es om Angst haben, oba de aundre Sied es, wan Gott soo väl jrata es, daut wie nich mol dit kjennen brucken toom mäten jäajen am, dan es uk soo sea toom Angst haben, wiels Gott es dee, waut dan en Kontroll haft. Daut es waut dise Schriewa hia sajen deit. Gott es dee, waut doa aun dän Troon es. Gott es dee, waut de Kjennich es nu fa junt. Un daut es waut wie sellen nofoljen. Varsch 27 hab wie een Varsch, un dit es de Jeschicht, daut es mie trurich, daut daut soo väl ons passieren deit en de Israeliten, oba daut passieet vondoag dän Dach noch krakjt soo. Varsch 27, doonen de Menschen aul wada grunzen. Wie haben 39 Kapitels, wua dee hia en Isaiah, wua dee Warnings kjrieen, wan see nich wudden trigj no Gott dreien un Gott jehorchen, dan wudd doa Rechtunk komen. See wudden faustjenomen woaren. See worden faustjenomen, see horchten nich. Fa eene lange Tiet. Nu sent see rutjekomen. See sent frie, see sent noch nich mol trigj no äa Launt jekomen. See haben noch bloos de Norecht jekjräajen, daut see sent frie. Varsch 27, doonen see aul wada grunzen, sajcht daut. Un sajcht Gott hia: "Jacob, why do you say, and Israel, why do you assert, "My way is hidden from the Lord and my claim is ignored." Soo Menschen deeden aul grunzen un complaining, daut Gott kunn an nich seenen un äare Wäaj nich seenen. Een von de Schriewa von de Bibel, dee rät von een Commentator, daut dee dan fuaz äwa grunzen un froagen: "Wua es Gott? Ooda kaun Gott mie seenen, wan aul dit, waut Gott hia an prooft to sajen?" Un Gott fruach wada wieda froagen: "Do you not know? Have you not heard? Yahweh is the everlasting God, the creator of the whole earth. He never grows faint or weary, for there is no limit." Waut hee doa wada beauntwuaden: Ha jie daut nich jehieet? Daut Gott es dee, waut doa noch emma jewast es. Gott es dee, waut de Welt jemoakt haft. Un Gott, faint and weary, I guess opp Dietsch wudd ekj veleicht sajen, woat nich meed. Hee sajcht: Ha jie daut nich jehieet? Weet jie daut nich, daut Gott woat never meed? Hee woat never brucken noloten. Wie aus Menschen, wie haben Limits. Wie sent gaunz oppjetrocken un mootich un reed toom losgonen. Un wan Dinja schwoa woaren, dan fang wie aun notoloten. Wie fangen aun meed to woaren. Un dan mott wie wada oppjebut woaren. Oba daut es nich, waut daut met Gott es. Gott haft Krauft, emma Krauft, aule Krauft, aule Tiet, jieda Moment, emma un emma. Doa es kjeen Limit. Doa es nuscht, waut doa kaun jäajen Gott gonen. Doa es nuscht, waut doa kaun Gott aufhoolen von doonen, waut hee well doonen. Hee haft daut hia aul kloa jemoakt. Met waut well jie mie mäten? Doa es nuscht, waut wie kjennen jäajen Gott mäten. Soo, wan, sajcht, doa es kjeen Limit. Doa es kjeen Limit to his understanding. Nu, lot daut mol een bät nodenkjen. Wie haben een Limit met woo väl Vestentnis wie kjennen, nich? Some Menschen, dee wellen kluak woaren, soo kluak woaren aus see kjennen. Wie schaufen aula met daut wie kluaka woaren un daut wie mea Knowledge haben, oba sajcht hia, un Vestentnis haben, nich? Daut es een Dinkj, daut Dinja weeten, oba daut es noch een Dinkj Vestentnis haben. Kjenn wie something vestonen, daut sajcht, doa es kjeen Limit fa Gott sien Vestentnis. Doa es nuscht, doa es kjeen Limit, daut es endless. Varsch 29, un hia deit hee ons Promises jäwen, daut wie Promises fa dee fa an, un daut uk fa an, fa ons, dise Doag fa dee un noch gaunz krakjt soo. Hee sajcht, daut Gott deit Krauft jäwen to dee, waut doa weary sent, fa dee, waut doa meed sent. Un hee deit dee stoakj moaken fa dee, waut doa schwak sent. En Varsch 30 sajcht hee, even soo väl de junge Menschen, de Jugent, dee woaren meed. Dee fangen aun notoloten. Un dee faulen, because see von sikj meed sent. Varsch 31, en dise Varsch sent wie aule soo sea bekaunt met, sajcht: "But those who trust in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint." Fa dee Menschen, fa dee, waut doa Gott vetruen doonen, dis Gott, waut ons jrods jesajcht haft, wäa hee wia. Un fa dee von ons, fa dee von dee Menschen to dee Tiet un dee von ons, waut dit gaunz vetruen doonen un jleewen, daut dit es, wäa Gott es. Gott es, wäa hee sajcht, hee es. Nich waut jana sajcht, wäa Gott es, oba waut Gott es, wäa hee selfst sajcht, daut hee es. Wan wie daut vetruen doonen un am gaunz un am fausthoolen un vetruen loten un daut nofoljen doonen, nokomen, but no am trusting, nich ons Ziel, wua ons wie han saten, Aufgott han, ooda onse ieejne Dinja proowen to doonen. Hee sajcht, wie woaren soo fleajen aus Eagles. Huach en de Loft. Un wie woaren rannen un nich meed woaren. Wie woaren gonen un will not faint. Ekj wunda, waut de Schriewa han to seenen jekjräajen, wan dee han de Eagles jeseenen. Onse Famielje, wie sent sea groote Frind met de Eagles. Wie jleichen dee hia aun. Un Wie haben väl Windows en ons Hus, fa dee von waut bie ons aun jewast, fa ja, sent Froagen, wuarom hab jie soo väl Ruten? Like, lots of windows up front. Un ekj saj emma, daut es wäajen wie wellen de Eagles sennen. Oba wie sent jesäajent worden lota Tiet. Un wie hauden latst actually gaunz kort een Dach, un wie wieren soo dree Stekj, ekj jleew dree, kjeemen dee aule bie ons front yard, gaunz leicht verbie, gaunz dicht bie een Window. Twee groote bald eagles met dän witten Kopp, dan noch een juvenile, which waut dan veleicht een von de Kjinja wia. Dee fluagen verbie. Wan ekj daut sach, daut sent de Tieren from the sky, waut ekj huach, waut Menschen jlikj aule Welt rom huach kjikjen, 'cause meist aule flags from aule countries sent aule eagles bennen. Daut es binnen von history aun, Menschen haben huach no dee Tieren jekjikjt. Oba hee sajcht hia, daut es woo jie woaren fleajen. Un wan jie ever soont seenen to seenen kjennen, kjikj mol woo dee fleajen deit. Dee flecht nich soo wiet. Dee woat nich meed. Dee sent doa huach bowen, wua kjeene aundre birds han kjennen. Jo, un dee komen noch mol läach, oba wan dee doa bowen sent, they just soar, un dee fleajen, un dee fleajen. Un daut es waut Gott sajen deit to ons Menschen. Ekj sie jun Gott. Daut es waut de Schriewa met aunfangen deed. Hia es jun Gott. Jun Gott haft junt rutjebrocht von Babylon. Hee haft junt wada jerat. Un wan jie woaren no am horchen, am truen, jie woaren soo steit aus eagles fleajen. Daut es de goode Norecht, waut de Schriewa to sajen haud to siene Menschen. Waut jie von dit Buak, Isaiah, soo daut bekjikjen doonen, daut es vondoag noch krakjt soo. De ieeschte 39 Varsch. Gott deed warning, wan jie nich woaren mie nofoljen, doa woaren schlajchte Dinja passieren un doa woat Rechtunk komen. Un daut es jewast von Aunfank aun, von wiels Adam un Eva sindjen deeden, von doa wieda es daut dän Wajch jewast. Soo wie aus Menschen vondoag. 2024, wie sent noch en daut, krakjt daut Boot. Wan wie nich Gott nofoljen doonen, dan sent wie unja de Rechtunk von dän Fient en de Welt. Wie sent faust. Wie kjennen nich läwen, wie haben nich Macht äwa anything, because wie sent Sklowen to dän Fient en de Welt. Un von dee von ons, waut Jesus haben aunjenomen un Jesus nofoljen deeden, dan es Varsch 1, Kapitel 40, goode Norecht fa ons. Daut sajcht hia: "Comfort, comfort my people, says the God. Speak tenderly to Jerusalem and announce to her that her time of forced labor is over, her iniquity has been pardoned, and she has received from the Lord's hand double of all her sins." Es daut nich waut Jesus fa ons deed? Jesus neem onse Sind un hee jinkj nom Kjriez un hee storf fa onse Sind. De Schriewa hia sajcht, daut äare Sind es betolt worden un see haben favor jekjräajen, dobbelt daut waut äare Sind es nu daut. Daut es de Bootschoft fa ons vondoag aus Christen. Jesus deed dit fa ons. Jesus deed met onse Sind omkomen un hee haft daut foadich jemoakt un haft daut betolt, haft daut aula jedonen. Nu es de goode Norecht fa ons to mau boagen oppgonen un even to ons Christians sajen: "Kjikj mol, Jesus haft junt jerat. Hee haft junt rutjeholt von dän Exil. Jie sent nu frie toom Gott deenen." Wie haben de goode Norecht jekjräajen. Varsch 40 derch 48 en daut Buak, daut rät von to de Menschen, waut de Norecht jekjräajen haben. Daut see sent nu frie. En Varsch, de Kapitel 49 un 55 en dit Buak hia, en Jesaja, doa rät daut von dän suffering servant. Doa fangt et aun to räden von Jesus. Because, weetst waut doa passieren deed? Gott deed de Menschen Israel ut Babylon raden. Hee hold dee rut. Hee jeef dee dise goode Norecht. Wan du bie een, du bie Varsch, bie Kapitel 49 ooda 50, du rom wie sent, dan doonen dee aul wada nich Gott nofoljen. Un dan sajcht Gott, daut hee woat eenen nieen Wajch rutbrinjen. Hee woat eenen nieen Wajch schaufen. Un dan fangt hee aun to räden von Jesus. Wie weeten daut Kapitel 53 en Jesaja rät von, woo Jesus, daut es eene Prophecy von daut Jesus woat aum Kjriez gonen un hee woat stoawen un lieden fa onse Sind. Un Jesus haft daut fa ons jedonen. Un krakjt soo aus dee Menschen to dee Tiet. See haben nu de Norecht jekjräajen, daut doa es een niea Wajch toom Läwen. Gott woat äa Leida sennen. Un en Kapitel 55, Varsch 66, hia en Jesaja, rät von de niee Welt, waut Gott woat moaken. Un woo daut doa woat sennen en de niee Kingdom. Un wan Jesus es komen doa opp Ieed un aunfangt to räden, hee rät von de, says the kingdom is at hand. Un Jesus wia dee, waut daut niee Kjennichrikj jebrocht haft, daut met Jesus toop, met am toop, dan kjenn wie frie sennen. Un nich bloos daut, wie kjennen am frie sennen un deenen. Un wie kjikjen wieda wajch to dän Dach, wan wie woaren aula toop met am toop sennen, met Gott toop un fa emma doa sennen. Un daut es waut dee Menschen hia met schaufen deeden. Un daut es de Norecht fa ons vondoag noch krakjt soo daut. Ekj well hia nu schluten. Un daut es een Leet, waut ekj foaken jleich to horchen. Daut rät von remember. Denkj die daut noch. Denkj die daut noch, daut Jesus haft die rutjebrocht von Ägipten. Denkj die daut noch, daut hee haft siene Menschen rutjesocht. Denkj die daut noch, daut Jesus haft de Menschen derch de roode, the Red Sea, wie weeten de Jeschicht, derch de, woo Gott deed de ut Egypt rutholen, nich? Daut es noch eene Jeschicht. Denkj die daut noch von aul dee Wunda, waut Gott jedonen haft. Remember that he is the King to the only God, our Savior Jesus Christ. Daut hab wie en Jude, en daut Niee Tastament. Daut es the glory and honor, power and dominion before all time and now and evermore. Remember, Jesus raised above the heavens. He is coming, he is coming with this kingdom. See, foaken, wie wellen something Nieet. Wie sieekjen, wie wellen something Nieet, something waut wie jleewen, waut doa woat relevant sennen fa ons, waut ons fält to hieren. Oba weetst waut? Ekj jleew, vondoag ons fält daut krakjt soo needich, ekj well even soo wiet gonen, väl needja aus dise Menschen hia to dise Tiet en Jesaja daut fält to hieren. Denkj die daut noch, wäa Gott wia? Hia es jun Gott. Kjikj mol, waut Gott jedonen haft. Daut fält ons noch krakjt soo needich vondoag, es emma wada, wie toopkomen, soo es dit. Wie doonen daut to ons denkjen halpen, wäa Gott es. Wie doonen daut to ons denkjen halpen, waut Gott jedonen haft fa ons. See, fa dän Weltmensch, dee kjikjt no de Christen aun, un dan froagen see sikj, waut dee hia emma enne Kjoakj? Jieda Sindach fa enne Kjoakj, un jie doonen daut selwje. Jie sinjen Leeda, foaken de selwje Leeda. Von kjlien aun bat jie gaunz groot sent. Un jie prädjen, un prädjen emma daut selwje. Äwa un äwa un äwa. Wie wudden jleewen, daut aus Menschen, wie wudden daut aul utjefigured haben un dan wudden wie wieda gonen un something else doonen, nich? Oba doa es een reason fa daut. Wie sent Menschen un ons fält daut to denkjen halpen. Äwa un äwa un äwa un äwa un wada un wada un wada un wada. Wäa Gott es, waut Gott jedonen haft fa ons, woo hee emma wada un wada siene Menschen haft jerat un woo hee emma wada un wada deit siene Menschen raden, woo hee Jesus haft jeschekjt un sien gaunzet Läwen jejäft. Un aules, waut wie groot räden von Gott, wäa hee es, wie kjennen am jäajen nuscht mäten, oba jetzt von, ekj kjeem to, wan Jesus sien Läwen jäwen deed, dan sajcht daut en daut Niee Tastament, daut Gott haft aules jejäft, waut hee kunn jäwen. Dan lot daut mol sink in. Let that sink in. Gott jeef aules, waut hee jäwen kunn. Hee jeef sien Gaunzen, om ons no Hus roopen. Lot ons bäden. Gott, dankscheen fa wäa du best. Dankscheen fa dien Wuat jäwen no ons un daut aula loten dolschriewen, waut ons fält to weeten, daut wie emma wada un wada kjennen hieren un seenen, wäa du best. Un halp ons uk, wie aus schwake Menschen, daut wie kjennen die nofoljen, die vetruen un aun die fausthoolen, soo daut wie kjennen met diene Krauft läwen un daut Licht sennen en dise Welt. Krakjt soo aus du wust han, daut Israel sull daut Licht sennen to dee Tiet. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, John. Sea wieetvolle Remembrance fa mie. Mie väl denkjen to halpen. Ekj feel mie nu reed fa de Wäakj, ooda dee. Miene Trubbels, dee feelen mie nu soo kjlien, wan ekj dise Bootschoft hia jehieet hab. Soo, wie kjennen daut met Gott siene Krauft, kjenn wie nu dise näakjste Wäakj wada nengonen. Oba weetst waut? Ekj weet nich, veleicht rom Friedach ooda Donnadach ooda veleicht uk Dinjsdach, wua ekj aunfang wada to duren, aus Gott groot jenuach es fa miene Trubbels. Un soo dan mott wie wada toop komen un wada Gott sien Wuat nengonen. Dankscheen. Ekj feel mie, soo aus Corny säd, wie kjennen ons waut metnämen von Kjoakj un von doa ekj well metnämen daut Gott es goot un waut hee deit, deit hee ut sikj selfst. De Leew waut hee jäwen deit, soo aus John säd, nich wäajen daut somebody sajcht, hee saul daut doonen, nich wäajen hee saul daut doonen, daut es wäa Gott es. Hee deit daut ut sikj selfst, fa sikj selfst, ons leewen soo aus een Schopshoad. Dise näakjste Wäakj, ooda dise komende Wäakj, wie haben Junior Youth aun Dinjsdach, Klock 7, fa de junge Jugend. Wie haben Meddwäakj wada Care Groups, Klock 7. Daut es met soo Bibelstund, waut wie doonen. Veschiedne Gruppen, waut es doa toopkomen doonen. Wan jie interessieet fa sent, lot mie weeten. Hia no de Kjoakj, dan woa wie junt enplanen to eent von de Gruppen. Un Donnadach es Jugend, Klock 7. Un Sinnowent es Jebädstund, Klock 7 zemorjes, hia bie de Kjoakj. Soo, daut es aules waut wie haben. Hat eene goode Wäakj. See wie wada.